tuwang ladies. Magbuhay na itong ladies. Ladies finals. Dara na. Magbuhay kisay maka-hole shot na. Dara na. Nagbuhay na. Kisay maka-hole shot. Oh, sana tamayo lagi. Ala lagi bay. Sana tamayo. Grabe yun. Sana tamayo bay. Oy, Grace Atis. Dili. Narino. Narino. Laila Goro. Tara, Grace Atis. Pera Paco. Oy. Bye. Tara, sana tamayo yun. Nakauna. Woo! Halaka. Narino. Laila Goro. Kakay de la Pedra. Grace Atis. Arian Muntilyao. Wala, nagala oy. Sophia Laparan. Kylie May, Ria Bonanza. Grabe MM mo. Kedua na si MM bay. Naguna, siya na tamayo gyapon. Palo bay. Micaela Narrido. Ikatulo, sa hirap ako. Halakaw, marurot na. Siya na tamayo, marurot na. Darana, si siya na tamayo. Iniiwan na lahat bay. Grabe siya na tamayo bay. Lakas talaga ni siya na tamayo bay. Palo bay. MM Narrido, Laila Guro. Arian Muntilyao. Uy, Grace Atis. KJ Colot. Pia Gabriel. Grabe ang ating mga ladies. Yan kayo. Tara, MM Narrido, Laila Guro. Arian Muntilyao, Grace Atis, KJ Colot. Pia Gabriel. Alang na, sa hirap ako bay. Grabe sa hirap ako. Tira mo double. Oh, Charlotte Garlade oh. Bar to bar. Hala ka, Grace Atis. Grabe si Grace Atis bay. Layo, sana tamayo bay, layo na. Sana banana tamayo. Iniwan lahat. Micaela Narrido, ikadua. Oy, Grace Atis ay ikatulo. Sa hirap ako, ikaupat. KJ Colot and Arian Muntilyao. Pia Gabriel. O, doon na yun. Sa hirap ako. Lorraine Giboni, Charlotte Garliane. Woo! Hala ka, grabe, sa hirap ako. Gugod ay, gugod, sa hirap ako, gugod. Tara na, sa hirap ako. Labo na magugod, si Sana Tamayo. Checker flag na. Checker flag na, white flag ha. Sana white flag. Pero dara, Sana Tamayo pa rin, naguna. Wala. Kate Simborio ay Simborio. O gara na yun no, MM Narrido. Grace Atis, KJ Colot. Laila Guro. Pia Gabriel. Arian Muntilyao. Hala. Tara, hala ka. Grabe ba KJ Colot bay? Ay, Juan Narrido. Hala, Grace Atis, KJ Colot. Laila Guro. Arian, Pia Gabriel. Grabe Saira bay. Bukod Saira, bukod Saira. Tara na, sticker flag na. Naguna na yun, si Sana Tamayo. Nagsunod MM Narrido, Micaela Narrido. Ang atong third, si Grace Atis, si yung third na to. Laila Guro na yun and Arian. Pia Gabriel. Narahan. Ito itong ladies sa final. Salamat.